Le vent giflait la falaise, hurlant contre la mer comme une bête blessée. Élise avançait prudemment, son appareil serré contre elle, fascinée par la violence des vagues. Chaque cliché capturait la fureur du monde et le tumulte en elle. Une rafale soudaine la déséquilibra. Un cri, le vide, puis des bras puissants l'agrippèrent. Le temps se figea. Un visage inconnu, trempé de pluie, ses yeux clairs fixés sur elle avec une intensité troublante. Le grondement de l'océan semblait s'éteindre autour d'eux. Il la tira en arrière, la maintenant contre lui, le souffle court. Leurs regards se croisèrent, mêlant la peur et quelque chose d'inexplicable. Quand il s'éloigna, sans un mot, disparaissant dans la brume, Élise resta là, tremblante, incapable de dire si elle venait d'échapper à la mort ou de rencontrer son destin. Le lendemain, le village semblait lavé par la tempête. Élise, encore troublée, déambulait sur le port, le bruit des mâts grinçants lui rappelant le battement de son cœur la veille. Elle n'avait pas dormi. Le souvenir de cet homme, ses yeux clairs et cette présence étrange, la hantaient. Elle demanda autour d'elle. Personne ne connaissait d'homme de son genre. Un étranger, disait-on. Les pêcheurs riaient doucement. Le vent attire toujours les âmes perdues. Élise rentra chez elle, feuilleta les clichés de la veille. Sur l'un d'eux, au loin, une silhouette floue se détachait dans la brume. Adrien. Elle sentit un frisson la traverser. Le soir, le vent revint frôler les toits. Élise s'était réfugiée dans sa petite maison, triant ses clichés au son du feu qui crépitait. Sur la photo, cette silhouette dans la brume semblait presque l'observer. Elle agrandit l'image, cherchant un détail, une trace, puis un bruit, dehors. Une ombre passa devant la fenêtre. Elle se figea, le cœur battant. Lorsqu'elle ouvrit la porte, il était là, Adrien, tenant à la main son foulard qu'elle avait perdu sur la falaise. Il la lui tendit, sans mots, ses yeux éclairés par la lueur du feu à travers la vitre. « Je crois que c'est à vous », sa voix, grave et calme, la traversa comme une vague. Ils parlèrent peu. Adrien semblait hésiter à entrer, comme s'il craignait d'envahir un sanctuaire. Élise lui proposa du thé, plus pour retarder son départ que par politesse. Dans le silence, le tic-tac de l'horloge sonnait comme une confession. Il disait venir pour quelques semaines, sans plus de détails. Son regard fuyait, mais ses mots portaient une douceur rare. Quand il s'en alla, Élise sentit un vide qu'elle ne comprenait pas. Le feu s'éteignit lentement, et dans les flammes mourantes, son ombre à lui semblait encore danser. Cette nuit-là, Élise rêva de la falaise. La mer hurlait à nouveau, mais cette fois, elle ne tombait pas. Adrien l'attendait au bord, sa main tendue vers elle. Au réveil, la lumière du matin baignait la pièce d'un or pâle. Elle se leva, regarda par la fenêtre. Le ciel s'était enfin ouvert, d'un bleu fragile. Sur la rambarde, son foulard séchait, soigneusement plié. Un geste simple, mais qui valait toutes les promesses. Les jours suivants, le village reprit son rythme lent, entre le cri des mouettes et le clapotis régulier des vagues. Élise pensait à lui malgré elle. Chaque ruelle, chaque odeur de sel et de pain chaud semblait murmurer son nom. Puis, un matin, elle le vit de nouveau. Adrien, debout près du marché, discutant avec le poissonnier, son sourire rare illuminant son visage. Leurs regards se croisèrent. Elle sentit quelque chose se briser en elle, une digue invisible. Il s'approcha, hésitant, lui demanda si elle allait mieux. Sa voix portait un mélange de pudeur et de chaleur. Ce jour-là, ils marchèrent longtemps sur le port, sans vraiment parler, mais le silence entre eux
disait tout. Adrien s'était installé dans une vieille maison en haut du village, une bâtisse de pierre couverte de lichen, face à la mer. Élise, curieuse, monta lui rendre visite, sous prétexte de lui apporter des photos tirées de leur promenade. Il l'accueillit avec un sourire discret, un peu surpris. L'intérieur sentait le bois et le sel. Des livres, des carnets ouverts, des dessins de falaises accrochés au mur. « J'aime les endroits où le silence parle plus fort que les mots », dit-il doucement. Elle comprit alors que cet homme portait en lui plus de solitude qu'il n'en laissait paraître. Peu à peu, leurs rencontres devinrent quotidiennes. Ils partageaient des cafés sur le port, des promenades jusqu'à la jetée, des silences qui devenaient complices. Élise riait de nouveau, chose qu'elle n'avait pas faite depuis des mois. Adrien l'écoutait sans jamais trop parler de lui. Pourtant, dans ses yeux, un éclat d'ombre revenait parfois, fugace. Camille, la meilleure amie d'Élise, le remarqua aussitôt. On ne sait rien de lui, Élise. Fais attention, mais comment se méfier d'un homme qui regardait la mer comme on regarde une vérité perdue? Un après-midi, Adrien proposa de l'accompagner pour ses photos. Ils marchèrent sur la plage, les pieds dans le sable humide, la mer retirée, laissant des miroirs d'eau entre les rochers. Élise photographiait la lumière qui glissait sur son visage, les reflets dans ses yeux. Il sourit, un peu gêné. « Tu me regardes comme si j'étais un souvenir. » Elle répondit, sans réfléchir. « Peut-être que tu en es un. » Il détourna le regard, comme blessé par une vérité qu'elle ignorait. Le vent se leva, emportant leurs mots vers le large. Ce soir-là, la pluie revint frapper contre les vitres. Élise, blottie sous un plaid, relisait les notes qu'elle avait prises sur Adrien. Fragments de phrases, détails, impressions. Chaque mot portait le poids d'un mystère. Elle s'endormit en pensant à lui. Au même moment, dans sa maison face à la mer, Adrien observait la photo qu'elle lui avait donnée, eux deux, sur la jetée, un sourire, un instant volé. Ses doigts tremblaient légèrement. Il murmura dans le silence. Si elle savait, puis il éteignit la lampe, laissant la nuit avaler le reste. L'été s'était installé sur la côte, effaçant peu à peu la mémoire du froid. Chaque matin, Élise et Adrien se retrouvaient sans s'être donné rendez-vous, comme si le hasard lui-même les avait pris sous son aile. Il lui parlait enfin de son passé, une carrière de médecin à Paris, abandonnée brusquement après un événement dont il ne disait rien. Elle sentit la douleur derrière ces mots, une blessure encore vive. Elle, de son côté, osa évoquer la perte de son fiancé, son incapacité à retrouver la paix. Entre eux, le silence devint un langage d'une tendresse rare, une promesse fragile que ni l'un ni l'autre n'osa nommer. Un jour, il l'emmena sur un vieux sentier qu'il avait découvert au-dessus des falaises. Le vent y portait l'odeur du sel et du genêt sauvage. « Ici, tout semble recommencer », murmura-t-il. Ils restèrent des heures à regarder la mer, chacun perdu dans ses pensées. Élise prit une photo de lui à son insu. Son profil dans la lumière dorée, ses yeux fixant l'horizon comme s'il cherchait à s'y dissoudre. Quand il la surprit, il sourit, presque apaisé. Ce cliché devint son préféré, celui d'un homme entre ombre et lumière, à la frontière du secret et du pardon. Peu à peu, les gestes remplacèrent les mots. Une main posée sur l'épaule, un regard plus long qu'il ne devrait l'être. Lors d'une soirée au port, la musique d'un petit groupe local résonnait dans l'air doux. Élise dansait, légère, presque insouciante. Adrien la regardait, fasciné. Quand elle s'approcha, il posa sa main sur la sienne. « Tu me fais oublier que j'existe », souffla-t-il. Elle rit, mais ses yeux se voilèrent d'émotion. Dans la lueur des lampions, ils semblèrent appartenir à un autre temps, suspendus entre deux battements de cœur point. Le lendemain, elle l'invita à son atelier. Ses photos tapissaient les murs, paysages de mer, visages anonymes,
Éclat de vie. Adrien resta longtemps devant celle de la falaise, celle du jour où il l'avait sauvée. « Tu avais peur ?» dit-il doucement. « Et toi, tu semblais prêt à disparaître ?» répondit-elle. Il s'approcha. Leurs souffles se mêlèrent. Ce fut un baiser timide, presque tremblant, comme un secret partagé avec la mer. Dans ses bras, elle sentit pour la première fois que la douleur pouvait devenir douceur. Ce soir-là, Élise marchait seule sur la plage, le cœur battant encore du souvenir de ses lèvres. Le vent portait le goût du sel et de l'inquiétude. Elle savait qu'il y avait quelque chose qu'il ne disait pas, un poids qu'elle sentait entre ses silences. Mais pour la première fois depuis des années, elle choisit de ne pas chercher. L'amour, pensa-t-elle, n'a pas besoin de comprendre pour exister. Dans le lointain, Adrien la regardait depuis la jetée. Silhouette immobile face à la mer, une vague s'écrasa contre les rochers, et le ciel sembla s'assombrir d'un pressentiment qu'aucun d'eux ne pouvait encore nommer. Le vent d'automne soufflait plus doux ce soir-là, comme si la mer elle-même retenait son souffle. Élise et Adrien s'étaient aventurés sur la falaise, là où tout avait commencé. Le soleil déclinait, drapant le monde d'or et de cuivre. Ils marchaient lentement, main dans la main, parlant de tout et de rien, de la lumière, des souvenirs, de ces choses qu'on n'ose pas espérer. Lorsqu'ils s'arrêtèrent, leurs regards se cherchèrent, puis se trouvèrent. Il posa sa main contre sa joue, hésitant, avant de l'embrasser. Un baiser long, profond, qui effaçait le passé et ouvrait une brèche vers l'infini. Tout autour, la mer battait doucement la mesure de leur abandon. Les jours suivants furent suspendus, hors du temps. Ils vivaient au rythme des marées et des petits riens. Adrien préparait le café pendant qu'Élise développait ses photos, leur silence tissé de douceur. Leurs gestes se frôlaient avec la délicatesse de promesses silencieuses. Pourtant, parfois, Élise surprenait dans son regard un éclat d'absence, comme une ombre qui revenait malgré lui. Une nuit, elle se réveilla seule. La lumière de la lune baignait la pièce. Par la fenêtre entr'ouverte, elle aperçut Adrien sur la plage, immobile, fixant l'horizon, comme s'il y cherchait le pardon. Un matin, Élise rangeait ses affaires quand une photo tomba d'un carnet oublié. Une image jaunie, un accident de voiture sur une route côtière. L'arrière-plan lui sembla étrangement familier. En bas, une note manuscrite. Urgence. Nuit du 12 mars. Son cœur s'arrêta. Cette date, celle de l'accident où son fiancé avait perdu la vie. Les mains tremblantes, elle reposa la photo, l'esprit en tumulte. Quand Adrien entra, elle cacha son trouble derrière un sourire forcé. Il lui demanda si tout allait bien. Elle répondit que oui, mais sa voix vacilla. L'ombre du doute venait de naître. Le soir, ils dînèrent ensemble dans un silence étrange. Adrien semblait absent. Comme s'il sentait le changement dans l'air. Élise observait chacun de ses gestes, chaque hésitation. Il lui parla d'un ancien poste à l'hôpital, d'une erreur médicale qu'il ne s'était jamais pardonnée. Elle comprit qu'il disait la vérité, mais pas toute. Leurs mains se frôlèrent sur la table. Un geste de tendresse, mais aussi de séparation. Dehors, la pluie recommençait à tomber, fine et persistante, comme un avertissement. Cette nuit-là, elle ne dormit pas. Dans la lueur froide de la lune, elle reprit la photo trouvée le matin. En l'examinant, elle distingua un détail. Un badge de médecin tombé sur la route, le nom à moitié effacé, le noir. La vérité lui frappa en plein cœur. Violente, implacable. Adrien, c'était lui, le médecin présent cette nuit-là. Celui qui n'avait pas pu sauver l'homme qu'elle aimait.
Le souffle coupé, Élise sentit ses certitudes s'effondrer. Dehors, le vent se leva, et la mer se mit à gronder, comme si le monde tout entier réclamait la vérité. L'aube se leva sur un silence lourd. Élise descendit sur la plage, le cœur battant trop fort, la photo serrée dans sa main. Lorsqu'Adrien la rejoignit, il sut, sans qu'un mot ne soit dit. Elle leva les yeux vers lui, le visage traversé de douleur et de colère. « C'était toi » murmura-t-elle. Il voulut parler, mais sa voix se brisa. Il expliqua haletant. Cette nuit de mars, la tempête, l'accident, le chaos, la décision impossible. Je ne savais pas que c'était lui. Je n'ai jamais cessé d'y penser. Élise recula, suffoquée, la mer rugissant autour d'eux. Ce n'était plus un étranger, c'était le fantôme du drame qu'elle avait fui. Les mots déferlaient, hachés, violents. Elle le frappa de ses poings avant de s'effondrer, les larmes mêlées au sel du vent. Adrien resta immobile, la laissant hurler, pleurer, vider tout ce qu'elle avait retenu. Puis il murmura. « Je n'ai jamais voulu te mentir. Je voulais seulement respirer à nouveau. » Élise le fixa, les yeux baignés de rage et d'amour mêlés. « Et moi, comment respirer, maintenant que je sais ?» Il baissa la tête, vaincu. Le bruit des vagues couvrait leur voix, comme si la mer refusait d'entendre davantage. Plus tard, dans la maison, un silence brûlant s'installa. Élise s'assit près de la fenêtre, fixant la pluie qui coulait en traînées longues et tristes. Adrien resta debout, incapable de s'approcher. « Tu peux me haïr, » dit-il doucement. « Je le mérite. » Elle secoua la tête, incapable de répondre. L'amour ne disparaît pas sous la colère, il se tord, se déchire, mais refuse de mourir. Pourtant, elle savait qu'entre eux quelque chose s'était brisé à jamais. Ce qui les liait devenait une plaie ouverte que le temps seul pourrait refermer. Camille vint la voir. Élise lui raconta tout, la voix éteinte. Camille resta longtemps silencieuse avant de dire « Tu n'as pas seulement aimé un homme, Élise. Tu as aimé ce qu'il aurait pu être. S'il n'avait pas eu à se pardonner. » Ces mots la frappèrent plus fort que la révélation elle-même. Le pardon. Était-ce possible? Était-ce trahir les morts ou simplement choisir la vie? Cette nuit-là, Élise retourna marcher seule sur la falaise. Le vent hurlait, la pluie mordait son visage, mais elle avança, déterminée à affronter ces fantômes. À l'aube, Adrien trouva une lettre sur le seuil. « Je ne peux pas te pardonner maintenant, mais je ne peux pas te haïr non plus. Peut-être qu'un jour, le vent emportera tout ça, et il restera seulement ce que nous avons été. » Ces mots tremblaient d'amour et de douleur mêlées. Il leva les yeux vers la mer, la lettre serrée contre son cœur. Puis, il s'éloigna, sans se retourner, marchant vers la jetée noyée de brume. Le cri des mouettes se perdit dans le vent et la mer reprit son secret. Les jours passèrent dans un silence que même la mer semblait respecter. Adrien avait quitté le village, mais sa présence restait partout, dans l'odeur du sel, le craquement du bois, la trace de ses pas sur le sable. Élise tentait de photographier sans y parvenir. Chaque image paraissait vide, sans souffle. Une tempête s'annonçait. Le ciel se chargeait de plomb. Les habitants rentraient leurs bateaux. Elle monta sur la falaise. Seule, le vent lui fouettant le visage. Au loin, la mer se déchaînait, immense, indomptable, comme son cœur. Elle ferma les yeux, cherchant la paix dans le tumulte. Mais la paix ne venait pas. Adrien, lui, roulait sur la route côtière, incapable de s'éloigner vraiment. La pluie martelait le pare-brise, brouillant l'horizon. Chaque virage ramenait les mêmes images. Le visage d'Élise, son cri,
Ses larmes. Il s'arrêta près du vieux phare, là où il venait se réfugier autrefois. Sous la pluie battante, il descendit de voiture et leva les yeux vers la mer. « Je suis fatigué de fuir, » murmura-t-il. Le vent emporta ses mots. Il savait qu'il devait revenir, pas pour être pardonné, mais pour la délivrer de son fantôme. La tempête frappa dans la nuit. Le vent hurlait contre les vitres, la mer montait jusqu'aux premières maisons. Élise sortit pour aider les pêcheurs à attacher les bateaux, trempés, glacés, obstinés. Soudain, elle aperçut une silhouette au bout du quai. Adrien. Il avançait contre le vent, chaque pas un combat. Leurs regards se croisèrent à travers les bourrasques. Aucun mot, seulement ce cri muet que la tempête n'étouffait pas. « Reviens. » Il la rejoignit, prit sa main, la tira à l'abri. Dans la lumière vacillante du phare, tout semblait redevenir vrai. À l'intérieur du vieux hangar, ils s'abritèrent du vent. Adrien, haletant, la regardait avec une intensité qu'elle n'avait jamais vue. « Je ne peux pas changer le passé, Élise, mais je ne veux plus te mentir. » Sa voix tremblait, sincère. Elle le fixa, déchirée entre colère et amour. « Pourquoi es-tu revenu ? Parce que sans toi, tout est silence. » Elle recula, bouleversée. L'orage grondait, secouant les murs. Elle posa une main sur sa poitrine, sentant le rythme de son cœur, violent, désespéré, vivant. Alors ne pars plus. La tempête s'éloigna au matin. Le ciel s'ouvrit, laissant filtrer une lumière fragile. Ils sortirent, main dans la main, marchant lentement sur la plage dévastée. Autour d'eux, des morceaux de bois, des filets, des traces de chaos. Mais dans le silence après la fureur, quelque chose d'apaisé naissait. Élise posa sa tête contre son épaule. « Je ne sais pas encore si je peux te pardonner, » dit-elle doucement. « Je sais, » répondit-il, « mais je méritais d'essayer. » Le vent s'était calmé. La mer respirait à nouveau, comme eux. Les jours suivants s'étirèrent comme des heures suspendues. Le village pansait ses blessures après la tempête. Et dans ce calme nouveau, Élise et Adrien vivaient dans un fragile équilibre. Ils partageaient le quotidien sans se promettre l'avenir. Chaque regard, chaque sourire portait la conscience que tout pouvait s'éteindre à nouveau. Un matin, il lui annonça qu'il devait repartir. Non pas pour fuir, mais pour se confronter à son passé, à ceux qu'il avait laissés derrière lui. Elle hocha la tête, sans le retenir. « Reviens quand tu auras trouvé la paix. » Ces mots furent une bénédiction et une déchirure. Adrien quitta Saint-Léonard-sur-Mer au lever du soleil. Le vent portait encore l'odeur du sel et du pain chaud. Élise le suivit du regard jusqu'à ce qu'il disparaisse au détour du chemin. Le silence qui suivit fut total, presque apaisant. Dans sa chambre, elle découvrit qu'il avait laissé un carnet. À l'intérieur, des dessins de la mer, des phrases inachevées, et cette note « Merci de m'avoir ramené à la vie ». Elle sourit tristement, consciente que certaines histoires ne s'achèvent pas. Elle se dépose doucement, comme le sable sur la grève. Les semaines passèrent. Élise recommença à photographier, cette fois sans chercher à retenir la douleur. Ses clichés changèrent, moins sombres, plus ouverts, baignés de lumière. Elle exposa ses œuvres dans la petite librairie de Camille. Devant l'une d'elles, une silhouette masculine face à la mer. Les visiteurs s'arrêtaient, touchés sans savoir pourquoi. Elle savait. Ce n'était plus un adieu, mais un souvenir transfiguré.
Adrien n'était plus une blessure, mais une empreinte douce, comme une lumière qui persiste après le coucher du soleil. Un soir, alors que la mer rougissait sous le couchant, Élise retourna sur la falaise. Le vent s'était adouci. La mer respirait lentement. Elle s'assit sur la pierre, ferma les yeux et laissa le murmure du monde l'envelopper. Elle pensa à lui. Non plus avec douleur, mais avec gratitude. Elle comprit enfin. Certaines rencontres viennent pour réparer ce que la vie a brisé, même si elles ne durent pas. En rouvrant les yeux, elle aperçut au loin une voile blanche glissant sur l'eau. Elle sourit. Peut-être que le pardon avait déjà commencé. Des mois plus tard, une lettre arriva. Pas d'adresse, pas de signature. Seulement ces mots. Je vais bien. J'espère que toi aussi. La mer ici a la même odeur que la tienne. Élise resta longtemps à la lire, le cœur paisible. Elle rangea la lettre dans son carnet, puis sortit prendre une photo du matin. Le ciel était clair. La lumière douce. Elle leva son appareil et, pour la première fois depuis longtemps, prit une photo sans trembler. Au loin, une vague s'écrasait contre les rochers, éclatant en 1000 éclairs de lumière. Et dans ce tumulte calme, elle sut qu'elle était libre.